שלום וברכה, קענען דינען דעם אייבערשטן מוסר נפש זיין פארן אייבערשטן, מיט דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות, פאר מען גייט ווייטער אין פרשת נח, והקימותי את בריתי אתך, רעדן אפאר זייטיגע ענינים, ענינים פון פורים, הריני מוכן ומזומן לקיים מצוות ישוב ארץ ישראל, מען גייט היינט פארן אויף ארץ ישראל אם ירצה השם, דער אמת איז מען האט שוין גערעדט אז מען איז מקיים מצוות ישוב ארץ ישראל אפילו ווען מען וואוינט אין חוץ לארץ, דורך דעם אז מען וואוינט אין ארץ ישראל, ווייל אזוי ווי בסוכות תשבו הייסט נישט אז מען זיצט, הייסט אז מען וואוינט, און ווען דער מענטש מאכט די עיקר דירה אין סוכה, איז אפילו ווען ער גייט ארויס אינדרויסן איז ער לכאורה אויך מקיים די בסוכות תשבו, וויבאלד די קאפ איז דארט און וואס ער קען טוט ער דארט די ענינים פון די דירה טוט ער דארט, איז די זעלבע זאך איז וישב יעקב בארץ מגורי אביו די ענין פון ישוב ארץ ישראל איז אויך אזוי. עשו איז אויך געווען אין ארץ ישראל און ס'שטייט נישט וישב ווייל ער האט נישט אינזינען געהאט ישוב ארץ ישראל, אבער יעקב וואס האט יעקב וואס האט אינזינען געהאט ישוב ארץ ישראל איז דאס וישב יעקב ווייל יעדע זאך איז א מצוה, די זעלבע זאך אז מ'מאכט לשם שמים ס'קערט זיך וועלטן פון דעם, און אז מ'מאכט נישט לשם שמים איז דאס גארנישט. שטייט, כ'האב פונקט געזען אין זאגן אפאר זייטיגע זאכן קודם, מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט די ענין פון שש זכירות, יעצט גייט מען אריין אין שבת זכור, מ'וועט דאך רעדן פון דעם באריכות ואין כאן המקום להאריך, אבער בפשטות איז דא דער ענין, ס'שטייט דארט ביי אין די ענין פון די זכירה, איז זכור אל תשכח, מ'האט אסאך מאל גערעדט למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, אז מ'גייט אריין די ענין פון יציאת מצרים אריינצוברענגען די אמונה און נאך די אלע כל המסתעף מזה פארוואס איז די חשיבות פון זכירת יציאת מצרים און אין כאן המקום להאריך, אבער דאס איז די ערשטע זכירה וואס א מענטש דארף ארייננעמען אין זיך, די ארייננעמען די אמונה. אבער ס'איז נישט גענוג היקר הלב, אויף דעם קומט די צווייטע זכירה מתן תורה, צו וויסן אז די אמונה דאס איז מחייב. שפעטער קומט די ענין פון עמלק, וויסן די שונאי ישראל, די עמלקים, און ס'דא אזעלכע אידן ערב רב, אזעלכע סארט ערב רב וואס זיי זענען עמלקים, דארף מען האבן א שנאה צו זיי. אשר קרך בדרך ווייל די וואס זענען מקרר פון די אמונה, זיי ברענגען אריין די ספיקות, עמלק בגמטריא ספק, דארף מען זיי פיינט האבן, און ווען ס'יד ישראל תקיפה, דארף מען זיי כפשוטו אויסמעקן. אבער אפילו ליידער ליידער היינטיגע צייטן איז כאטש אויף דעם איז געזאגט געווארן היקר הלב, ווייל כאטש אין הארץ דארף מען זיי פיינט האבן, און מיט דעם איז מען מעורר אין הימל אז מ'זאל עס טאקע קענען מאכן כפשוטו. און דאס איז די ענין פון מחיית עמלק וואס אין שמחה כהתרת הספיקות, דער מחיית עמלק, דער שבת זכור דאס מאכט דער פורים. און דער אמת איז טאקע פורים, מען האט נישט קובע געווען דער יום טוב און דער טאג וואס מען האט אויסגעהארגעט, ווייל עס איז א בחינה פון מעשה ידי טבעו בים ואתם אומרים שירה, נאר ווען נח, ווען זיי זענען שוין געווארן אפגעווישט, זיי האבן שוין נישט געהאט די יסורים, אבער מען דארף זיי אפווישן עס זאל נישט בלייבן קיין זכר, און דעמאלטס איז געווארן באבוד רשעים רינה, דעמאלטס פראוועט מען די יום טוב. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט באריכות ביי קריעת ים סוף אויכעט. און די עיקר איז טאקע ווייל ווען נח, בשעת די אידן מיט די גאנצע זאך מחיית עמלק, ווען אידן מאכן עס, ווען א איד הרג'עט אפילו די ערגסטע מענטש פון די וועלט מאכט ער עס נישט מיט א שמחה. און ממילא דאס קען מען נישט פראווען א יום טוב, אבער שפעטער ווען ס'ווערט באבוד, שפעטער ווען ס'ווערט באבוד רשעים רינה, און נאך מער איז דא אין דעם בעומק הענין, אז בשעת דער עיקר איז ווען נח ווען האט זיך אפגערוהט און האט זיך מתבונן געווען, ווייל וראית את אחורי ווי דער חתם סופר זאגט ופני לא יראו, ווען מען קוקט אויף פאראויס קען מען נישט וויסן, אבער ווען מען קוקט אויף רעווערס, איינס מיט נאך איינס, קען יעדער איינער זעהן ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקינו, אפילו ס'איז געווען מלובש בטבע, אבער יעדער איינער אפילו די אפסי ארץ אפילו די גוים האבן געקענט זעהן אז דאס אז דאס איז אלעס דער רבונו של עולם. דער נס פורים ווען מ'האט געקוקט אויף צוריק האט מען מיט פליישיגע אויגן עס געקענט זעהן, און דאס איז דער נס פורים, איז ממילא איז איז קודם איז ווען נח דווקא נאכדעם ווען מ'האט זיך אוועקגעזעצט, מ'האט זיך אפגערוהט, און מ'האט געמאכט דער חשבון הנפש, מ'האט זיך מתבונן געווען, און מ'האט געזעהן ווי ס'איז יד השם, איז דאס איז די עיקר די אמונה, אויף דעם פראוועט מען די יום טוב. ווען ווען נח ווען ס'האט זיך געענדיגט די גאנצע סרט און מ'האט זיך אפגעשטעלט און מ'האט געמאכט די התבוננות און מ'האט און מ'האט זוכה געווען צו אמונה דאס איז די יום טוב. און דאס איז דער שבת זכור וואס מ'נעמט אוועק די ספיקות, מ'נעמט רייסט אויס די עמלק פון דעם הארץ, שפעטער איז מען זוכה דער שבת זכור מאכט דער פורים וואס דאס איז דער ריכטיגער שמחה פון אין שמחה כהתרת הספיקות, ווען ס'ווערט קלאר אז יעדע זאך איז דער אייבערשטער. דאס איז דער תכלית פון פורים אז גם הטבע נס. יעדע יאר הייבט זיך אן מיט פסח, וואס דער פסח קומט זאגן, דער יציאת מצרים קומט זאגן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, אז מען זעט אמאל א ענין פון משדד מערכות,. אבער מען ארבעט א גאנץ יאר, מען קומט אן צו די שיא חודש אדר ביי די סוף יאר, דארף מען אנקומען צו דעם אז דער טבע איז דער זעלבער נס, און באמת האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל, דאס איז נאך אסאך אינטערעסאנטער, ס'איז אסאך אסאך אינטערעסאנטער ואין כאן המקום להאריך. אבער גלייך הייבט זיך אן פון דאס נייע, נאכאמאל די עבודה, יעדע זאך די עבודה דאס אין סוף. און שטייט נאכדעם זכור אל תשכח את אשר הקצפת את ה' אלוקיך במדבר, ווייל דער מענטש דארף האבן צו די גאנצע זאך וואס דער מענטש איז האט די אמונה און ער איז מקיים די תורה, אבער דארף ער האבן די השקפה אויכעט פון אוהבי השם שנאו רע, ווי רבי איציקל קאלישער מיטן תניא זאגן אז א סימן פון אהבת השם איז אז מען האט פיינט די רע. א מענטש קען נישט זאגן ער מישט זיך נישט אין זאכן, איינער וואס האט נישט פיינט די ריכטיגע שונאי ישראל די עמלקים, און אפילו אזעלכע וואס זיי קוקן אויס ווי אידן אבער די אפיקורסים די אנטי דת, ער האט זיי נישט פיינט איז א סימן אז ס'פעלט אין אהבת השם. איינער וואס ס'טשעפעט זיין טאטן, דער גרעסטער יפה נפש, אבער איינער וואס ס'טשעפעט זיין טאטן צו זיין קינד צו זיין ווייב, עט ער נישט קענען שווייגן, און אז איינער קען שווייגן איז א סימן אז ס'פעלט אים אין אהבה. איז דאס איז דער ענין פון עמלק, דער ענין פון השקפה, און עס טאר מען נישט פארגעסן די אלע זאכן, נאר די חזל האבן מקבל געווען ברוח קדשם, ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא, אמנם אפילו די תורה שבעל פה וואס איז סודות און ס'שטייט נישט אין תורה בדרך הפשט און בדרך הדרוש, אבער בדרך רמז האבן שוין גערעדט אסאך מאל וואס הייסט רמז, דארט וואו ס'איז נישטא קיין קשיא הייסט עס רמז, בדרך רמז איז אלעס מרומז. דאס איז דער ענין פון מקשר זיין מגיד מראשית אחרית די תורה שבכתב מיטן תורה שבעל פה, דאס איז דער יחוד תפארת מלכות פון פורים, וואס אין דער זעלבער פורים וואס איז תורה שבעל פה, אין דער זעלבער טאג הייבט זיך שוין אן דער ענין פון פסח וואס איז תורה שבכתב, ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע וואס איז תורה שבכתב, צו וויסן אז ס'איז איין זאך, אין די זעלבע רגע הייבט זיך אלעס אן, מקשר זיין די ביידע ענינים. איז נאך דעם ענין פון מחיית עמלק קומט דער ענין פון זכור אל תשכח את אשר הקצפת את ה' אלוקיך במדבר, אזוי ווי דו האסט פיינט די רשעים, די אפיקורסים, די וואס גלייבן נישט אין שלושת עשרה עיקרים, זיי האבן פיינט דעם אייבערשטן, אבער דארפסטו וויסן אז דו האסט א אייגענער עמלק אויכעט, קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים, דארפסט קודם זען אויסצורייסן די אייגענע עמלק, דאס איז זכור אל תשכח את אשר הקצפת את ה' אלוקיך במדבר. ווי ער זאגט רבי שלום'קע בעלזער דער רב פלעגט עס נאכזאגן ושמתי פדות בין עמי ובין עמך מלא פדות שלח לעמו חסר והרבה עמו פדות אז די גלות צווישן גוים איז נישט אזוי געפערליך אבער דער גלות וואס ס'שטייט שוין אין זוהר הקדוש אז ס'זאל זיין א גלות צווישן די ערב רב פדות שלח לעמו דאס איז מלא דאס איז אסאך שווערער אפצוטיילן ווייל זיי קוקן דאך אויס אידן אזוי ווי אונז. אבער דאס גייט נאך אויך מיט, די קנאות גייט נאך מיט, אבער והרבה עמו פדות, דער אייגענער יצר הרע קען זיין א קנאי, אבער זיך שלאגן מיטן אייגענער יצר הרע דאס איז די שווערסטע. און נאכדעם קומט את אשר עשה ה' אלקיך למרים, אז ווען מען גייט אריין אין קנאות דארף מען וויסן אז מען טאר נישט רעדן אויף צדיקים, איינער וואס איז גרעסער פון דיר, אפילו א צדיק טאר נישט רעדן אויף א צדיק וואס איז גרעסער פון אים, און אפילו אויף ווייל א צדיק וואס איז גרעסער פון אים קען ער אים שוין נישט פארשטיין, און באמת קען טאר אפילו א צדיק נישט רעדן אפילו אויף א צדיק וואס איז אזוי ווי אים, און מ'זאל וויסן ווייל אפילו אויב ער האט געהאט א טעות, א צדיק קען אויך האבן א טעות, אבער מ'טאר נישט רעדן פערזענליך. דאס איז די ענין פון תורה שבעל פה, אמונה אין גדולי ישראל, און אפילו די גדולי ישראל דארף מען אויך האבן אמונה אין די גדולי ישראל. און אחרון אחרון חביב זכור את יום השבת לקדשו. וואס דאס איז דער ענין פון וואס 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 עס שטייט דארט די מדרש איז א אינטערעסאנטע לשון די גאנצע ענין פון שבת יום טוב דאס איז דער דלק פון א איד די שבתים וימים טובים און אז דער מדרש מוטשעט זיך וויאזוי שטייט ביי ביידע ביי עמלק מיט להבדיל שבת ביי ביידע שטייט דער לשון זכור דער זעלבער לשון איז זאגט דער מדרש א משל א מלך וואס האט געזאגט פאר זיין משרת ער זאל געדענקען דעם אוהב צו אים רופן אויף די חתונה אויף די שמחה, און דעם שונא זאל ער געדענקען נישט צו רופן. און ווי קען זיין ביי ביידע באנוצט מען זיך מיט די לשון זכירה, איז זעט מען אז מען קען זיך ביי ביידע סיי ביי חיובי און סיי ביי שלילי, ביי ביידע קען מען זיך באנוצן מיט די קען מען זיך באנוצן מיט די זעלבע לשון זכירה. אלע פרעגן וואס איז די קשיא פון מדרש, דאס איז פשוט אזוי, האב איך מסביר געווען, יעדער איינער פארשטייט מען רעדט נישט ווען ס'איז יד ישראל תקיפה, אבער ווען ס'איז ליידער נישט יד ישראל תקיפה קען א מענטש טראכטן, וואס האב איך פון דעם וואס איך האב פיינט די רשעים? אז איך לעב חיובי, שבת קודש, יום טוב, לעכטיגע זאכן, איך רעד פון צדיקים, אויף וואס דארף איך געדענקען די רשעים צו זיי פיינט האבן ווען איך קען סייווי נישט אויפטון? זאגט ער ניין, דאס איז טאמער דו האסט נישט דאס איז א סימן אז ס'פעלט אין אהבת השם. אזוי ווי דער שבת מיט דער יום טוב מיט די צדיקים, די חיובי, דאס האלט דער מענטש, ווייל דאס איז אהבת השם, דארף מען וויסן א חלק פון אהבת השם איז אוהבי השם שנאו רע. די אפיקורסים די אנטי וואס האבן פיינט דעם אייבערשטן מיט די תורה מיט די אידן, דארף איז דא א מצוה צו זיי פיינט האבן. נאך אפאר קלייניקייטן, כ'האב שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, אקעי ס'דא דער רבי ר' זישע, דער רבי ר' מיילעך ברענגט די אלע זאכן הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, אין מצרפה למעשה, מחשבה טובה, מחשבה רעה ביי אידן. נאך א נקודה וואס קען זיין אין דעם, יעדער איד האט דאך גוטע מחשבות וואס וויל דינען דעם אייבערשטן. נאר אמאל קען זיין אז בשעת ווען ער מאכט די מצוה מאכט ער עס נישט לשם שמים, אבער דער אייבערשטער שטעלט צאם די מחשבה וואס ער האט נישט געהאט בשעת מעשה מיט די מעשה, און צוזאמען איז עס טאקע מצרפה נישט מחשבה, און צוזאמען ווערט עס טאקע צאמגעשטעלט. חוץ פון דעם וואס דער רבי ר' מיילעך ברענגט דער רבי ר' זישע אז די מעשה פון די פשוטע מענטשן מיט די מחשבה פון די ערליכע אידן וכדומה, די עשירים וואס זיי געבן געלט, און די אנדערע וואס זיי ווילן געבן געלט, וכתר יתנו לך צוזאמען ווערט צאמגעשטעלט. דערפאר דארף א מענטש קיינמאל נישט קוקן צו ער מיינט לשם שמים, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות, צו ער מיינט לשם שמים צו נישט, צו ס'גייט צו די קדושה צו נישט, בסופו של דבר אז מ'וויל טון די רצון השם, בסופו של דבר ווערט עפעס פון דעם. פון גוטע זאכן ווערט. דאס איז דער ענין וואס מ'האט, מ'האלט אין פרשת נח, מ'האט אוועקגעשטעלט תחתים שניים ושלישים תעשהו, אויף דעם איז געקומען דער בעל שם טוב אויף די וועלט, ס'האט געמאכט אין א דור פון א תיבת נח, ס'איז געמאכט א דור המבול, וואס דעמאלטס איז געווען שבתי צבי, און דער בעל שם טוב האט שוין געזען וואס קומט שפעטער, די ציונים, די השכלה, מיט די אלע שלעכטע זאכן למיניהם, איז עיר וקדיש משמיא נח איז דער בעל שם טוב הקדוש, וואס האט געברענגט דעם טעמו וראו כי טוב השם. און דאס איז דער ענין פון מאהבת הנס, ווייל ס'הייבט אן לתקן עולם במלכות שקי הייבט מען אן צו ארבעטן מער די ענין פון אהבה מיט אזעלכע ענינים שבתוך הטבע, אזעלכע סארט ענינים פון אהבה מסותרת, אזעלכע סארט ענינים פון אהבה וואס יעדער איינער קען זיך באהעפטן צו דעם. איז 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 דער דער בעל שם טוב איז זיך משתמש דאס תורה שבעל דאס דאס א תורה שבעל פה די בחינה פון פורים די צדיקים שבכל דור ודור מ'איז זיך באנוצט זיך מיט יעדן איינעם מען מאכט א תיבת נח דארט אין תיבת נח ברענגט מען אלעמען אריין אפילו ווער ס'איז נישט תוכו כברו אפילו די רשעים די בחינה פון זבל ברענגט מען אויך אריין אין תיבת נח און מען נעמט זיי ארויס פון דעם זבל אפילו כרגע ליגט דער גאנצער קאפ אין פח הזבל דארף מען זיי אריינברענגען אין תיבת נח און פגע בך מנוול זה, אפילו דער וואס זיין קאפ ליגט אים אין נארישקייטן איז דארף מען אויכעט משכהו לבית המדרש, דאס איז די ארבעט פון דעם צדיק, און מען לייגט אים טאקע אונטן, אבער לאט לאט וועט מען אים ארויסנעמען פון פח הזבל. און און אזוי איז דא שפעטער א א א דער בעל שם טוב איז געקומען אויף די העכערע אויכעט אויף די מדר, די וואס זיי זינדיגן נישט, אבער עדיין איז ער מגושמ'דיג, ער ווייסט נישט פון טעמו וראו כי טוב השם, איז אים דער בעל שם טוב געקומען אראפברענגען דאס איז דער בעל שם טוב ויולד נח את שם, שם דאס איז די בחינה פון כתר שם טוב, וואס האבן גערעדט אין פרשת תרומה אויכעט, ס'איז דא כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות, כתר תורה איז אז מען דארף מכבד זיין ווער ס'קען לערנען, כתר כהונה הייסט אז מען דארף מכבד זיין א רבי'ש קינד, וואס דער רבי'ש קינד דאס איז די עמוד העבודה, די רביסטעווע גייט בירושה, די עבודה, די תורה איז נישט קיין ירושה, דערפאר ביי משה רבינו גייט עס נישט בירושה, אבער ביי אהרן הכהן עמוד העבודה גייט עס בירושה, כאטשיג אין דברי חיים שטייט.